Entonces la pregunta es si lo debemos tratar. Sí, lo debemos tratar yendo al odontólogo que nos haga una placa de mal llamada miorrelajante, pero es una placa que realmente lo que hace es proteger a los dientes de que no se destruya o se quiebre o se resquebraje el esmalte dentario. Eso es importante, además, para que la presión sobre los dientes no sea tan grande y no hayan repercusiones en todas estas articulaciones de la cara. Con respecto a en la medicina, cuando su médico le puede dar consejos que son útiles para el bruxismo. De hecho, las personas que bruxan de noche también durante el día tienen periodos en donde cuando están distraídos, trabajando, están con los dientes apretados o moviéndolos unos contra otros. Entonces es aconsejable de que la placa también la usen durante el día en estos momentos en donde se dan cuenta que están bruxando. Otro consejo útil es durante el día hacer ejercicios de relajación cuando están haciendo algo como leyendo o trabajando en la computadora o tranquilos mirando televisión, hacer relajaciones de este tipo en donde la musculatura aprende a relajarse y a no estar siempre la cara contracturada. Eso es muy importante y se desaconseja masticar goma de mascar, todo lo que sea una cuestión de mucha presión sobre los dientes innecesaria, es decir, que solo en los momentos de la alimentación se ejerza la masticación para aprender o reaprender a no tener sobre los dientes esa presión constante que nos deteriora las articulaciones, los músculos y los dientes. Gracias.